en pista los próximos minutos. Permanezcan sentados con sus cinturones de seguridad abrochados hasta el momento que el capitán apague la señal de ajustarse los cinturones de seguridad. En ese momento revisen sus alrededores por los artículos personales que hayan traído. Tenga precaución al momento de abrir los compartimientos superiores, ya que el contenido ha podido moverse en el aterrizaje. Gracias por escoger Comfort Airlines y tengan todos muy buenos días. Ladies and gentlemen, welcome to St. Martin. We'll be taxiing for net